Oke, kita langsung masuk ke kapal. Begitu. Tuh, perdana guys. Perdana nih, gua masuk ke sini. Nyebrang sendiri, berangkat sendiri, pulang sendiri. Yang mana Pak? Oh di sana Pak. Langsung masuk ini. Makasih Pak. Langsung masuk kapal. I'm coming Jawa. Aku mulai, cok, mulai aku mulai. Situ aja. Maaf Bu. Enggak Pak. Tak kunci stang dulu. Oke, naik. Alhamdulillah. Oke, gue udah sampai Bali. Gue saat ini udah di kapal. Gue pengen nyebrang ke Pulau Jawa. Perjalanan estimasi 30 menit sampai 45 menit lah. Oke, kayak gitu. Ya, semoga lancar sampai tempat tujuan. Bali, gue bakal balik lagi kalau ada waktu. Halo guys, selamat siang menjelang sore. Oke, kali ini gue turun kapal nih. Gue udah sampai Pulau Jawa lagi. Dan sekarang lanjutin perjalanan menuju Jakarta. Ya, semoga aman di jalan, tidak ada kendala apa-apa. Dan cuaca di luar sana hujan bro. Alhamdulillah udah nggak Pulau Jawa lagi. I'm coming Jakarta, I'm coming, I come back.
Ya. Woi, maju tak gentar, bela yang benar. Dan gua harus keluar dulu nih. Nih hujan nih masalahnya. Pantang menyerah. Kalau kemarin pas berangkat dari Jakarta ke Bali itu kan karena ada rombongan, alhamdulillah banget ketemu rombongan anak R15 juga. Katanya ada acara di Nusa Dua. Jadinya ya berangkat ya ada rombongan sekilas-sekilas kayak gitu. Woi, maju tak gentar, bela yang benar. Ini gue harus kemana ya? Soalnya situ Bondo Surabaya. Woi, pantang menyerah, terus melangkah. Terus bro, gue tuh awam daerah sini. Wah awam banget gila. Ini HP nge-lag lagi. Jakarta. Mencari rute terbaik. Kalau sini, oh jalur tengah nih kayaknya. Ini kayaknya kalau jalur tengah dah. Yang penting gue patokannya Semarang. Kalau udah tahu Semarang mah gue ya tahu. Woi, maju tak gentar, bela yang benar, tak seberang. Woi, pantang menyerah, terus Oke, lanjut perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, mantap. Dan neduh dulu kayaknya nih. Bagusnya sih neduh dulu ya. Prepare segala macem. Ya bener, daerah sini berarti lewat jalur yang hutan-hutan situ tuh. Bener, terlewat Python. Oke, sekian dulu